Embaixada Kuba iha Timor-Leste, kuarta ne'e iha edifísiu Farol, Dili, selebra falesimentu El Komandante Fidel Castro ne'ebé kompleta ona tinan 9. Serimónia ne'e, Embaixada Kuba konvida Prezidente Repúblika José Ramos Horta hodi hato'o mensajen no fahe esperiénsia kona-ba iha tempu pasadu sempre hasoru malu direta ho Fidel Castro. Durante diskursu, Prezidente Repúblika Ramos Horta hateten, Fidel Castro ema ida ne'ebé sempre husik legadu barak ba mundu, mak solidariedade umanu, no ba Timor-Leste mak apoiu nasaun ne'e nia luta ba independénsia. Because I met President Fidel Castro, I think, well, from very far, was in 1978. You can imagine how old I was then. So not someone President Fidel Castro would have a meeting with. I went to Cuba. I was living in New York at the time, but I was, I say, initiative, philosophy. It didn't die, the Radical Brigade, so it didn't die with Fidel. It stay on by his successor. Xefe Estadu ne'e subliña, Kuba nia apoiu ba Timor-Leste la'ós de'it iha área saúde, maibé iha mós área edukasaun. No haruka timoroan barak ba estuda iha Kuba. Profesór kubanu barak hanorin iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e iha área edukasaun fízika. Embaixadora Kuba mai Timor-Leste, Grisel Alina Aldama Inis hateten, selebrasaun ne'e hodi hanoin hikas tinan 9 El Komandante Fidel Castro nia falesimentu. Muchísimas, muchísimas gracias a todos los medios de comunicación que están presentes hoy en la Embajada de Cuba. Siempre son bienvenidos. Hoy hemos tenido el honor de recibir a Su Excelencia, el presidente de la República y Premio Nobel, José Ramos Horta, quien tuvo la oportunidad de conocer a nuestro líder eterno, al comandante jefe Fidel Castro Ruz. Bueno, tenemos la muestra de solidaridad que él ha inculcado al pueblo cubano, que hoy se hace latente, porque desde que Cuba y Timor se hicieron amigos a través de las relaciones bilaterales, Cuba se mantiene aquí ofreciendo la formación de médicos y a la Brigada Médica Cubana, así como otras colaboraciones que hemos tenido en el país que se retornarán en breve. Diplomata kubana ne'e argumenta, husi legadu ne'ebé Komandante Fidel Castro husik hela ba Timor-Leste, Kuba sei firme iha nia pozisaun hodi hatutan nafatin. Relasaun Kuba ho Timor-Leste kontinua metin, no Kuba prontu nafatin apoiu Timor-Leste iha setór saúde no edukasaun, hodi tulun Timor-Leste nia dezenvolvimentu. Rekorda fali katak, iha tinan 2010, Estadu Timor-Leste atribui Medalla Grande Kolar Orden Timor-Leste ba Fidel Castro, ba apoiu ne'ebé Fidel Castro fó ba Timor-Leste. Fidel Castro sai inspirasaun ba ema barak durante luta autodeterminasaun no apoiante ativu ba nasaun nia dezenvolvimentu. Entretantu, Fidel Castro hakotu nia peregrinasaun iha mundu iha loron 26 fulan Novembru tinan 2016 ho idade 90. Hortensio Sanches, Tatoli.